Jadi hari ini saya mau bikin kerajinan tangan untuk mainan anak-anak Yang mungkin teman-teman bisa contoh dan nanti buat di rumah Saya mau memanfaatkan kardus-kardus bekas atau barang-barang bekas yang ada di rumah Jadi mainan yang kali ini saya mau buat itu adalah treadmill kelereng atau eskalator kelereng yang terbuat dari bahan kardus nah buat lengkapnya teman-teman catat jangan lupa apa aja bahan yang diperlukan yang pertama itu udah pasti kardus yang kedua itu adalah stick es krim ketiga sumpit mie sumpit yang kayu ya teman-teman ya -teman, eh? bukan sumpit yang apa namanya yang bahannya melamin terus mika plastik tusuk sate dan yang pastinya klereng nanti untuk detailnya saya tulis di deskripsi aja apa aja bahan-bahan yang diperlukan untuk membuat mainan ini biar nggak terlalu lama saya langsung buat aja videonya tapi sebelumnya jangan lupa buat dukung terus channel ini supaya terus berkembang dan saya bisa bikin video yang informatif edukatif dan menarik buat teman-teman, tong kardus kecil-kecil menjadi bentuk persegi panjang, potong menjadi empat bagian, dijadikan satu ditempel, dan dipotong bagian ujungnya setelah itu kita amplas biar rata dan membentuk sudut cekung untuk bidang ini kita membutuhkan 8 rangkai teman-teman dengan berbagai ukuran ini saya lapisi lagi dengan lembaran kardus yang sudah saya potong sesuai ukuran yang kita sesuaikan agar menyerupai grafik tangga teman-teman untuk selanjutnya potong kardus membentuk lingkaran kita tempel dan jadikan satu seperti di awal tadi Nanti kita lubangi di sisinya dengan bor ya teman-teman. Dan lubang ini fungsinya untuk nanti kita merangkai lingkaran-lingkaran ini atau roda-roda ini dengan sumpit mie teman-teman. Di sini kita membutuhkan 8 rangkai lingkaran atau roda-roda. Untuk selanjutnya kita rangkai lingkaran-lingkaran ini dengan sumpit mie dan lalu kita berikan lem. Agar lebih kuat untuk menjadi roda penggerak nantinya, ini fungsinya nanti sebagai roda penggerak untuk tangganya, ya teman-teman. Setelah itu, kita rangkai roda penggerak ini dengan tangga yang tadi berbentuk grafik, teman-teman. Lalu, selanjutnya kita kunci dengan potongan-potongan kardus di setiap sisi-sisinya yang sudah kita potong sesuai dengan ukurannya masing-masing, teman-teman. Setelah kita lem dan tempel tiap sudutnya, lalu kita rangkai membentuk tangga, teman-teman, atau eskalator, ya, lebih tepatnya. Oke, kalau udah seperti ini, saya mau coba dulu dengan kelereng ini pengen tahu pergerakannya apakah sudah cukup maksimal oke ini udah berfungsi dengan cukup bagus teman-teman selanjutnya sekarang kita siapkan untuk alas eskalatornya teman-teman setelah itu siapkan juga potongan-potongan kardus yang kita potong sesuai dengan ukuran-ukuran yang kita butuhkan teman-teman ya Oke, ikutin terus aja cara saya merangkai ini, biar teman-teman juga lebih bisa fokus dan lebih mudah memahami cara merangkai dan merakit eskalator mainan ini, teman-teman. Oke teman-teman sekian dulu crafting tutorial video hari ini Semoga bisa bermanfaat dan semoga bisa menambah kreativitas buat teman-teman semua di rumah Untuk bisa lebih memanfaatkan bahan-bahan yang tidak terpakai di rumah Jangan lupa untuk dukung terus Rusa Pinus Vlog Dengan cara subscribe, like Terus di-share, dan teman-teman bisa komen di bawah, ya, supaya saya juga bisa terus bikin video-video yang edukatif, informatif, dan menarik buat semua teman-teman di rumah. Stay safe and stay healthy. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.